Dami ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ati-ati dohok pikiramu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Shalom manginang, selamat pagi. Selamat Advent madihita saluhutna di dia pihau maringanan di dia pihau marhuria. Selamat beribadah di Minggu Tahun Baru Gerejawi 2025. Amanginang marlas ni roha mahita tutu di minggu sadarion ainunga di pabongo tu hatta hida tu minggu tahun baru parhuriaon. Minggu Advent, minggu panomunomuan. Selamat beribadah mamanginang yang bisa beribadah dan yang tidak bisa beribadah. Doa kami, Tuhan senantiasa menyertai setiap langkah kehidupan Bapak Ibu Saudara-saudara. Tapi mardonga tang yang tu keluarga akasi solhot huria nang parhalado di dia behita marhuria manginang. Di minggu Advent na parjolo sadarion. Tatangi hob mahatan itu hatta memakulingi hita. Lukas 20 sada ayat 25 sahat tu tolu pulono. Dungi masa maakatada di mataniari di bulan doh diakka bitang pe. Jala hapusohan maakabangso di tanoon jala bobonosan. Bahenon ni gasak ni lauti dohot galubang na. Tarhatos majol may di bahen hatahuton na dohot panagamon ni rohana dinanaing masa tuliat portibyon. Ay humutal maakka haguguon ni parlangitan. Dungi idon na sidama anak ni jolmay ro marhitihon obun matat huaso dohot hasangapon godang. Alay molo mamukka masa akay. Dirgak mahamu, pasidak hamu maulumuna, ay nunga jonok haluan muna. Jala dihatahon matunasida upama sada. Bereng hamu mahau arai dohot akkahau na asing. Yadung martunasi di ida hamu tadaw muna dosiani naung jonok partaunan las. Suang songoni, yadung masa akkay di ida hamu, boto hamu mah. Naung donok harajaw ni debata. Situ tuduh hantakot tu hamu. Nasotu pasal pun nasabang soon sojolo songgop saluhut nai. Salpu pesugut langit doh tanoon. Anggo hataki nasotu pasal pu. Alay jaga hamu madirimuna unang sorat rohamuna binahen ni parminumon doh parmabuhon. Dohot panarihon di hanguluanon. Gabi topu ditahopi ari hamu songon tali rabang. Ay hatok may songgop tu atas ni sudin na maringanan di atas tanoon. Alay dungo mahamu. Totong mardongan tangiang. Asa margugu hamu. Pasiding saluhut na naing masay. Lahojongjong di julo ni anak ni jolmay. Ima hata nito hata. Amanami na namin na hinaholongan minggu Advent, minggu panumunubuan. Ahado natatomuto mo manginang. Ahado natatatomu ubahen na ikom mangarade hita. Ima haroro ni anak ni jolmay. Amanami na namin na hinaholongan di perayaan ni haporsyot na manumunomu hita laho mangaradi hita laho manumunomu ari hatutubu di Tuhatta Jesus Kristus. Jala dipakirimon na mangulu. Mangaradi hita laho manumunomu haroro ni Tuhatta Jesus Kristus. Laho manguhumi na mangulu dohot namade. Saurdot tu jamita di minggu ujung tahun parhuriaon. Ido totong na pinasunggulhon ni jamita evangelium di minggu Advent na parjoloon. Di pataridahot tuhita kamanginang akan naing masa adorang sosahat tiki haroro ni anak ni jolmay. Kita akan banyak menghadapi cobaan. Kita akan banyak menghadapi tantangan penderitaan. Alay dispaingot dohita. Molonunga di idahamu masa akahata odeng. Dirgak ma hamu pasidda habu ma ulumuna edunga jonok halbu muna.
Asam molo ragam pihak kaparukilon akasitaonon taadopi adorang sorsahat tutiki haroron ni anak ni jolmai si paduai Yesus Kristus tu hatai. Marbengit ni roha mahita manginang. Ai silas ni roha do dibalik ni saluhut nai. Ima haroron itu hatta Yesus Kristus laho mangalap hita tu labung na. Amanami na namin na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus na mangihot na naing sihanguluhonot ta siyan turpuk evangelium doho epistel sa darion. Di paingot do hita manginang. Asa molo salpu pesogot langit doho tano anggo hata ni Tuhan Jesus hata ni Tuhata na sotupa salpu. Di baheni di pangaradiot tamanomunomu haroro ni Tuhata Jesus Kristus si baluay. Totong mamanginang taharinggason marsaur doho hata di Tuhata. Ditonga ni Huria, ditonga ni Bagasta. Taharinggason laho majaha hata di Dewata. Taharinggason laho mamemehon mengajarhon hata di Dewata. Tuak kapino parta nang tuak kasudut nau poso. Na mangihut amanami na nami na hinaholongan ni Tuhata Jesus Kristus. Di masa-masa Advent manumunomu haror ni Tuhatay. Adong doa manginang nanay sipasiding kontak. Dang hata nami alay hata ni Tuhata do. Unang sorat rohamuna binahin ni parminumon doho parmabuhon dohot panarihon di hanguluanon. Gabi topu ditahopi ari ihamusong talirapang. Tapasiding mamanginang pangalaho na nidok ni hata ni Tuhataon. Minum-minum mabuk-mabuk. Dohot sibuk. Ya, sibuk dengan aktivitas kita sehingga kita lupa berjaga-jaga. Sehingga kita lupa untuk berdoa. Amanginang dang hata koda hata ni Tuhata do. Unang say mabuk beaka hita horong nyama ya. Nang parupuak piante. Amangina nak sebinoto si adong donoto naulo mabu nene tenggin. Amanginang tapasiding mai. Mari amanginang kita belajar dan belajar untuk hidup seturut dengan perintah Tuhan. Na parpudi amanginang o manarumikot nanaing si hanguluhonota di pasunggulhot tuhita totong dungo hita mardongat tangiang asa margogo hita laho jongjong di jolo ni anak ni jolmai dohot pasiding saluhut akan nanaing masai. Bapak ibu saudara-saudara, doa adalah disiplin iman kita. Oleh karena itu, unang masadi martangiang, jugul mamartangiang. Adong dohola seda dohata jugul na positif di bibil tona ti amanginang ati. Ahamay, jugul martangiang nenay. Amanginang, unang salpu sadari sojolo martangia kita ditongan ni Bagasta. Jala unang matong holan uju mangan, unang holan uju di gereja, unang holan uju partangiangan ibadah hita dohot martangiang. Alay na rumikot, mangihuton teladan dari Guru Agung Yesus Kristus. Berdoalah secara pribadi, berdoa syafaatlah bagi orang-orang yang membutuhkan topangan doa kita. Amanginang, ngulu si partangiang, ngulu nasubui likang sian halak nama dok porsia di Yesus Kristus Tuhan tay. Asa takas songon na nidok ni epistel di minggu sadarion. Amanginang, didok disod di Pesalme 25 tangiang mangidu haluaun sian musuh dohot sian dosa. Asa dada holan uju marsitaonok kita, uju mengadopi pergumulan laho martangiang. Totong doh manginang iko martangia kita. Laho mengadopi akka godaan-godaan. Ya manginangnya. Dungo mahamu jala martangiang. Ya, ninna Tuhan Yesus. Berjaga-jaga dan berdoalah supaya kamu jangan jatuh dalam pencobaan. Atau ngamanginang. Di minggu-minggu Advenon. Totong malam taharinggaston. Ya manginangnya. Semakin kita geluti, semakin kita nunuti laho martangiang, rap dohot keluarga, rap dohot ianakon. Tung holak kamu na dua pe, totong ma
ta usahaho na manginang rap juguk rap martang yang. Ato nga manami na namin na hinaholongan ni Tuhan ta Jesus Kristus, tahanguluhom mahata ni Tuhan ta di Minggu Advent na parjuluon. Asa tau hita tutu jongjong di julo ni anak ni jolmai, dung roti kina, lahu manguhumi akan na mangulu dohot namade. Bapak ibu saudara-saudara, selamat tahun baru gerejawi, tabi mardongat tangyang. Mertua doakan tumangihon hatan di bata jalan piopsa. Di perbadiai di bata si pardami mahamu gabi sundingan. Jaladi ramoti marohan ng pikiran muna. Ia soha surahan saha rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si paluai. Amin.